YouTube kha ka vun tuah cang i kan kal colh hna lai. Tuni ka chim dingmi cu tlawmpal te si lai. Zei dah si ti cun ka chim tawnmi tete a ngai bel lomi an um ca khan a pehpar tlawmpal te si lai. Mah hlan te new ah kan kal si cu tu hi new hi a tampi um. Mah lakah cun pakhat tu hrawng kan theihmi AA pawl CB pawl Camp Victoria phaknak ding a meng hnih lawng aa duh hei ti bantuk te hna kha kan theihmi si cun cu dih hnu ah AA pawl hi kiar an duh tuk cang nain CB pawl nih kan thlauh hna timi video file te hna kha kaimi um nan rak thei cio ma khakha theimi nan um cun yes hei ti hrawng in a zaangfahnak te comment rak tuah law. Hi AA hi Chinram chungin kiar an i tim taktak ma, kiar an duh taktak ma, nangmah biachim kuar kho to okay ya ka lawm. Than hu AA hi Chinram chungin kiar an tim taktak ma ma an kan hlennak dah CCB lei nih AA hi kiar an duh tuk cang nain rak kan kiar tak rih hlah u, nan kan kiar tak ahcun kanmah lawng cu kan tlamtling lai lo tiah kan ti hna ee timi video file zong kha kai kha mu. Hi kei cu kha bantuk video tete kha tampi sharing kha ka tuah lo. Hi cu dih hnu ah AA hi Camp Factory an phan cang hei ti bantuk an phak lai nak a meng hnih aa duh timi. Cun atu hi hnu bik thawng pakhat te nihin zing zingka suimilam 2 ah AA le MDF pawl minung 250 Kumain ah an kal ti si. Cun atu Lailenpi ah AA duh maha duh maha hmu le AA tatphuah win 150 an um ti si. Cu dih hnu ahcun Sabawngpi in Sabawngpi khua in AA le MDF a phoih kha 140 an rak phan ti si. Thaizing ah CDF Lautu camp Caphi yua kha lak an timh ti si. Hi kong he pehtlai in a thei deuhmi nan um si cun kha bantuk tete kha that khawh i zuam cio hna si i kei hi new ka chim tuk lo na a biapi deuhmi tete tu kha ka vun chim i a cheu cu new kan chim tikah an kan zum lo. Kan hnulei hoi na ah AA pasarih in thi ee, AA lei ka ti ah kan thi deng in thih le nun ngamh in an ka comment mah tlawmpal ah 500 leng an thi ti si. Kha vialte mi nih an chim an ṭialmi i hmuh lo i hmuh lo riangmang i na lih le na hrokhrol an timi khi comment ah khin comment i a rak ṭialtu pawl kha an ningzak ma an i ngaichih mama. Zeitin dik an um hnga chim duhmi cu kannih pawl new kan chim cangmi khi cu a popular tukmi vai theih lo a ngah ti lomi tam tuk a len hnu ah ka channel a zohmi ca khin caan ah khin sharing ka tuahmi si. Zeipaoh siseh law khakha cu vum seh law pakhatnak ah tuzan le ka tlangtar cu khoi tu hi pakhat si pakhat le cheu thum nga ka ngol le maw san lungput kan neih chung poah cu kan luat lai lo timi khi a si. Mi cucu san lungput cu zei si ti ahcun pakhatnak ah ka lungchuak mi te ka vun lut ta lai maw mah hlan tiah vai comment zong kha vun vai la tu hi kan hnu leipi nikum January hrawngpi ka post mi Pinlung Sancheu kong he Yakhain kong he pehtlai in AA a thawknak ka chim mi ah khan Pinlung Sacheu minthut timi hi zeiruang dah Yakhain te min an thut khawh lo timi hi a ruang um. Yakhain cu Kawl nih a uk i a penmi Kawl kuttang a fawinak in Kawl sal in si cu tuk i lak in cu sal si cu. Kawl sal an si ruangah tainginta pakhat an si zongah anmah nih minthut hrimhrim khi hau lo. Mah ca pei khi kum hnih thum a liammi kan pasal Bu Len Mang zong nih Yakhai te mun te nanmah tein i zuam u. Nanmah nih nan luatnak ca dingah doh ve u timi hna an si. Cu ruangah mun te Yakhain te zei ruangah dah Pinlung Sacheu min an thut khawh lo timi cu Kawl nih a tuk i a penmi hna cu zeitik hmanh ah anmah te min thut khawh sawh lo cu uk ciami pen ciami cu cu ruangah Kawl te Yakhain te ca cun Kawl lila nih anmah sa ṭhu in an thut piak hna. A si cun Pinlung Sacheu min thumi Hakha le Falam le Tidim min lawng ka vun chim lai. Pinlung Pinlung Agreement hi February ni 12 1947 sarih ah a si i Falam in Pu Hlur Hmung a si. Cun Tidim in Pu Thawng Za Khup a si i Hakha in Pu Kio Mang a si. Khuahlun. I independent kan ngah khi January ni li thong kha zuk li riat a si i ma cucu independent ngah hlan bak ah khin dawkaw Bucha Aung San kha a thih cu July ni 19 July ni 19 Bucha Aung San lo cia nih independent ngah hlan ah Bucha Aung San a kan thih tak cu khati khan U nu te nih a kan hruai um ta rih lo. Camphe khua ah Camphe khua an phan rih lo e MDF le AA pawl kha. Ok, kaa lawm. Lian Thawng si kaa lawm. Vai maka kha new ka vun theihmi si tu zing ah new ah maw kaa lawm kha bantuk tete kha update cun nan theihmi ma cun vun chim cio la thei theih duhmi le rel duhmi zapi ca ṭhahnemmi si. Biapi new tuk hi cu ka chim lo na khan ka kha atu lio i kan ralkap pawl hna ca ralrinnak ding ah khan ka vun chim duhmi si. Pin Lungsa cheu cu February ni hlei ni li sarih rak tuahmi si i Falam in Hlurhmung, Tidim in Thawng Za Khup, Hakha in Kio Mang si independent nga cu January ni li li riat a si. Cucu independent nga hlan ah Buchi Aung San cu July ni 19 ah a thi cang cu. Kawlram independent nga hlan ah Buchi Aung San thi cang cu. Khati khan a kal ning si cu dih cun unu te nih un te nih a kan hruai. Kawlram lolei yi vun nga din Myanmar Socialist Party ne wun nih ana vun ting i ingsong a suya vun ti ni chimmi ngaih um to okay ka lawm. Nu biak nu biak. E mah dih hnu ah mah sala khet timi kha tong kha zuk zukua ruk hnih in riat tiang hrawng kha mah sala Myanmar Socialist Lansin khan a vun kal. Cu dih hnu ah Nawata khet kha riat in kua sarih tiang sema dih hnu na ah pha. Nawata cu na nga do ngi wa pi pe mu ti so ye poi ti na ah pha ti na nga do phun phiu yi na timi kha a si. Ka ti khan chan kha a kal ning kha a si i a cheu cu tuni ah hmaisabik ah sal lungput timi ka luh hlan ah zeidah message chiah ka duh ti cun a chimtu kan minung pumrua muisam le vei zoh in neknak lei zei rel lonak in nangmah cun zeidah na theih lai hei ti phun in biakhiahnak just tuah kan hmang. Kha bantuk kha ṭha lo taktak mi si. ECU lih na chim lo ding maw? Aw kha ra cang kha. Ma ca cun ṭha tein kichim ciami nan ngeih lo sual si cun rak ngai te u. Mi zeidah kan si timi cu kan chimmi a um. Palewa kong zong piang piang fiang fiang in zeitik kum ah dah Palewa an o zeidah um ṭha tein vui tam tuk ka chim. Yakhain kong tling tein fiang cikcek tein an ingchi zong ka chim khawh dih. Khayan, Myone, a zeizong vialte ralkap sakhan zong ka chim khawh dih. Wa kong, Kukan kong, CNAF zong ṭha tein ka chim. Tampi a ngai lomi ca tlawmpal. Ka chim duhmi cu kan bia pehpar lawng nan theih, mi hrawkhrol na lih lawng te nangmah nih zei nan theih lai ti phun kha a ṭha lo pumpak hnorsuan si ka duh lo. Ṭha tein kan zoh i hi cu chim ah a poi ti lo kan timi kha si. Kan unau Mizoram kong zong ṭha tein zeitik ah dah independent an lak? Kawlram tuanbia pi khi tampi kan chim khawhmi chungah hi cu zapi theih ṭha theih biapi kan herh liomi si ti kha ka chimmi kha si. Cu ruangah zahan i ka vun chimmi Golden Christian timi zong kha Afghanistan le Iran le Pakistan ram thum thlapa cheu bantuk um ma kha vawlei cung pumpuluk ah a minthang bikmi si. Mui Sewa Kung Tuai Yi kaya Afghanistan kha pakhatnak si ma kha Golden Christian kha si. A pahnihnak ah Suetri kan timi cu Thai le Lahu le Tuluk le Kawlram si. Maka kha a ngeimi hna cu Wa te, Kukan te, Mangla te kha ṭha tein khunsa chan in Law si than Stephen Law chan in ka chim cang. Ka chim duhmi cu pakhatnak ah minung le sining le muisam pumrua zo just kan tuahmi hi a palh bak. Kha bantuk kha a ṭha lo ngaingaimi si. Kha bantuk kha sal lungput bak ah ka chiahmi si. Cu ruangah a leng zong ah maw keimah he an ka zoh tikah aa chuahsual min tam ngai. Aa chuahsualmi ka ti tikah an ka zoh ah khin Hakha ding zong ah khin an ka ruat lo. Khi khuate zei maw deuh khi an ka ruah, ka hawile cheukhat tu kha Hakha an ruah hna, Hakha zong an ka ruat duh lo. Chim duhmi cu minung i kan lungput, Kha bantuk kha nangmah zong nih na ngeih ve lo ding kan duh piak. Minung hi a leng kan i zoh nak judge kan i tuah ding si lo. A biapi mi cu hi nu hi pa nih zeidah a kalpi, zeidah a dirhmun, zeidah si timi kha biapi mi si. Kan man, kan limhang, kan ṭamphu cu kan muisam pumrua le makeup a um lo okay men toi lung le na zoh ca kha lo. A cheu cu kan makeup le kan sampungsan le kan thil hrukmi kan sui thi hrawng in biakhiahnak kan tuah. Kha bantuk kha pal tak mi si sal lungput pakhatnak a niam bik mi ah tel. Tutan i ka topic cu sal lungput si. Pakhatnak i sal lungput cu mi a leng i zohnak in an innchung thilri le a makeup le vei zohnak i judge kan tuahmi pa timi hrut si lai, khuate si lai, zei theih lo si lai timi kha a palh bak. A pahnihnak ah cathiam a si ruangah ni cu zeitik ma palh kho lai lo PhD doctor si a biachimnak a thuk tuk i kan thei kho lo sela a pin tuk i vai kan nih hna pawl theih khawh ding phun a si lo ti automatically bak in cawnnak sangmi bia paoh kha a dik lai tiah chimmi ruah i i put kha sal lungput si. Kha kong kha tu zing ah fighting tuah ka duh mi si. A ruang cu Laimi hi kha bantuk kha kan tampi rih. Kha kha vialte kha nai ngai yi si cu politic. Cucu kha bantuk lungput a thimi kan neih khawhnak ding ah Kawl ralhrang nih hlan lio pi tein an tuah peng. Mah caah anmah Kawl lila min i suai mi ma khi a sullam an thei lo ka ti lengmang mi khi si. I keimah zong biatak tein ca ka rel le kan chimh hna ka ti zong ah hin a tampi a zohmi chung zong keimah relmi tampi nan um lai nain zapi ca sharing tuah ka duhmi cu a cheu cu kan theih lo tuk tikah kan zum kho lo. Pakhat pahnih te new te kan vun tel zong ah khin minung zon a lih ko lai in ti. Kei nih ka chimmi new pawl khi a dang pawl nih khakha nak let kua ra 20 in an chim tikah khin ya an ti ngam hna lo. Kha bantuk kha minung zoh in judge kan tuahmi si maw ṭha lo. Okay, si cun pakhatnak ah vei kong hi si wa te ku kan te mangla te sian kong kha cu ka chim tawn cang i atu pin lo sa cheu zong Yakhain pawl zei ruang dah min an thut kho lo timi zong ka vun chim cang i theih deuh duhmi ma cun question rak tuah te law comment rak tuah te law ka rak leh te lai tutan tu cu ka topic ah kan kal hna lai i Yakhan kong zong ṭha tein ka chim cang. Palewa kong zong, Wa kong zong, Kukan kong zong, kan unau Mizo kong zong cun hlan lio Kawl rampi dothlennak i Laimi kan i chuahsualnak kong zong an tampi ka chim cang. Kha chungah khan ka chimmi khi dirhmun ka ngeih le ngeih lo, ka theih le theih lo ka cu nangmah nih rak ngai law rak i tuak. I pakhatnak ah zeidah kei cu ka kalpi mi ti cun online i biatak te ka kalnak hi a sau cang dirhmun ṭha tein ka nei. Mi a cheu cu online in kai tikah sipuai in kai. Kha bantuk sipuai kai mi nih cun zeidah an tuah ti cun AA te hna khan vun thangṭhat AA te hna dok ko duh le na kha ral ah kan i ser cang hna mu Laimi kan ṭhat lo ning zoh ko kan i CNA vial an fiar khut lawng te ba ngian vun ti in vei kha tuk tek an chim ruang khan Laimi zei huaha a thei lomi direct in Malaysia in ramdang a phanmi pawl nih AA kha an vun ti ah AA ṭhawng tuk i Chinram doh ding ah Falam le Hakha laknak ah Thantlang laknak kan hman lai ti kha pawl kha tuan tein ka doh peng cang mi si kei cu dirhmun ka ngei bak fiang tein a taktak ti cun online au mi kip khi tangka duh in a kawl mi tam tuk min chim ka duh lo ka ti cang kha tangka duh a kawl mi cu an duh CNF an thangchiat lai an duh Yakhain an thangthat lai New an theihmi paohpaoh an chim dih lai. Nungak tlangval kong tiang, zer kong tiang an theihmi kip in chim lai. Zeitik hmanh a si lo. Online tangka kawl ka duh ahcun hawi le vialte hna kan chimh hna. Kawl holh zong YouTube khi channel ka phun i ka thiammi ṭha men in Lai video zat, Lai cup le Facebook zat hmanh ka chia lo. Ka duh caan lawng ka chia khi subscriber khi thong nga leng si a tam tuk. Chim duhmi cu khi hmanh ah khin A tam tuk minung ka ngei ko. Sihmanhsehlaw sipuai in ka huam lo. Atu hi ka chimmi cu ka comment ka vun rel ta lai ma lan sila. Na chimmi hi pasal bak miphun dawtnak taktak in biachimmi nan tlawm le si. Mah bantuk hi an hal tuk. Ka lawm, Pa Cem Thang. Maca cun kan chim hna kei cu hawi le vialte hna biatak te si dirhmun ngei tein ka chim. Sipuazi tuah ka duh lo. Sipuazi in kal ning law ka hmuh tuk tuan tuk zong ka chim. Naite zong ka inn tiang hmanh an ka leng i na chimmi hi tangka hmuhnak in ma si zei tiang hmanh a ka halmi nu me ka dual le na. Mah ca cun ka chimh dih na. YouTube i phaisa kawl na duh cun zeidah na theih herh? Subscriber zeidah na ngeih lai? Suimilam zeidah hau? Facebook ah cun cucu ticun hmuh ning si ka chimh dih hna. Asinain a ṭha bikmi cu mipi mi zapi nih an zohmi khi fimcawnnak taktak le thil taktak nakin hualu huala deuh entertainment lungthin damnak le hatah le nuamhnak thinlung daihnak pawl an zoh huam caah ramkhel le hatah tuk zei maw ṭuaṭa khi va tuah awla ma ticun subscriber le viewer tampi nan hmuh lai ka ti. Kan hnu lei zongah Juna Mang nih ngakchia te siangkai huam lonak a tuah i Facebook in million viewer hmuh Kawl holh viewer million hmuh cu fawi te ti mak kha si lo. Kawl pawl le Kawl miphun le mi tampi nih an zohmi cu ṭuaṭa kha si cu fom ah. Kha bantuk pawl tang ka hmuhnak in ka kal lo. Kei cu dirhmun ngei tein ka kal caah hin atu tiang a hlan tein ka dohmi cu miphun dang zuanhnawh ei ti, bu na ka zuanhnawh, lungthlitum zuanhnawh ei ti bantuk kha hlan lio pin ka doh cang kha. Salai lungthlitum an zuanhnawh, bu na ka an zuanhnawh, Yaw PDF zong an zuanhnawh hna tangka naite a si NAF nih Yaw ralkap pahnih an tlaih hna Kangkaw lam an phih ti kha. Kha vialte kha ka cu tuan tein ka doh hna. Vaurawng nih bu na ka bawmhnak an chuahpi i Vaurawng a tlang an aumi zong kha kei cu ka doh. Salai Lungthlitum nih Laimi vialte a kan hlen dih lio khan kei cu ka doh cang. Zei ruangah mifim le mirum bia paoh e a hmaan ko lai dik ko lai ti zuan hnawh minthang paoh zuan hnawh kha pin lungsa chiang kan i chuah sual ti kha kum thum kum li chung ka aupi mi si. Ka chim duhmi chung tu kan lut hna lai. Cu ruangah cun kei cu dirhmun ka nei. Cu ruangah cun pakhatnak ah social media i dirhmun a ngei lomi pawl khi phaisa kawlnak ah an in hman hna hawi le vialte hna. Annih tham nih cun AA thawn nih cun guy beautiful people nin ti hna nuam lai hi nuam lai hi CNF kan pa le tham cu zei zei in ti lai ek cu e an ti lai. Kei cu bia ka chim tikah na ngayi ram khel ning tein ka chim. Tahchunhnak i uico hei ti bantuk biafang zong ka hmang lo. An ningcang tein ka chim leng ah dirhmun ṭha tein ka ngei, a ngeimi ka si timi kha ka vun le na chim na chimmi hi hmaan bak ya ka lawm. Zei ruangah ti cun social media kan tampi cu ruangah cun social media zong tampi ralrin ka pek mi hna le ruahnak ka cheuh lengmang mi hna cu phaisa hmuhnak i nan duh taktak a si i nanmah nih thiammi zong zeihmanh nan nei lo a hin chin thiamsannak cawnmi tampi nan neih lo i zapi zoh awk thiam awk tlak cawn awk tlak nan neih lo a si ahcun Kawl pawl i video an tuahmi react tuahmi kha va tuah ulaw phaisa nan hmu lai ti voi tampi ka tuah hna. Cu ahcun Laimi zong tampi react a tuahmi an um i a cheu cu a ṭhatnak cu Min Aung Hlaing le Pitu Lu Thu in an dir i mah kha pahnih lawng khan react an tuah i a ṭha ngaingai. Pitu le an ṭang i AA ṭhawn zong an i lawm, CNF ṭhawn zong an i lawm. A cheu cu si lo, CNF hoi kanmah nih AA pawl ral kan i sak hna Laimi kan ṭhat lo nak te hna kha bantuk kha nan tam tuk rih. Neutral a kalmi mihrual mifir khu pawl kha kei cu ka duh bak lomi si. Nan min kan chim cang hna le te vui tampi ka au mi si. Cu ruangah cun ka kha ka si lo. Okay, si cun sal lungput a lut hna si a rau ka chim zong ka chim pa si cun sal lungput ngeih timi cu pakhatnak ah Doctor le PhD le Reverend le cawnnak sang nih an chimmi paoh ah annih cu a cawnnak sang tuk i a chim duhnak a thuh tuk caah kan thei kho lo si lai. Kan nih hna pawl theih khawh phun si lo, nan nih hna pawl theih khawh phun si lo caah a dik ko lai, a hmaan ko lai, a ṭha ko lai tiin automatic in cawnnak sang le degree lami bia paoh ngaih le zulh le zumh i timh. Khakha sal lungput bak si. Cucu bantuk lungput kan neih nak hnga ding ca ralhrang Kawl ralhrang nih sau tuk te plan in a kan tuahmi si kha kong chim ahcun a rau. A pahnihnak ah mirum chimmi paoh a si ko la um e ti i tlaih nawlzulh. A pathumnak ah miṭhawng chimmi paoh nawlzulh comment ka vun rel ta la. Nosun Malaysia နေတဲ့ အကူကြီးတရုတ်နဲ့ US နေတဲ့ ဆလိုင်းပင် သတင်းသုံးသပ်ချက်ကို ဖော်ပြပြီးဆွေးနွေးစေချင်တယ်ဟုတ်တယ်ဆလိုင်းပင်ကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်သွယ်လို့မရသေးဘူးနော်ကျေးဇူးပါ Cucaah cun sal lungput timi cu Doctor PhD le Reverend le cawnnak sang le mirum le miṭhawng bia paoh ah aa hngatmi kha sal lungput an si. Cu ruangah sal lungput in comment a ka pemi cu ya khi tluk kan pa le pipi nih an chimmi nang nih cun na doh ngam hna hei ti bantuk. Nang zei thei lo nih cutin khatin timi pawl kha sal lungput si. Pasal lungput, a nungmi lungput cu nangmah tein biakhiahnak thleidannak na tuah lai. Hi a dik ma dik lo, ka zum lai ma zum lo, zumh awk tlak a si ma si lo timi na ṭhencheu lai. Amah belte hi karlak ah fate ka chim bantukin a chimtu, a ṭialtu pumpak zohchin judge tuah ti hlah. Ka sifah ruangah, ka muichiat ruangah a chimmi biatak si lai lo timi kha sal lungput ah aa tel chih rih. Kha bantuk lungput a ngeimi nih cun amah tein luatnak zeitik hmanh aa ser kho lai lo. Kawl ralhrang cun ṭhawngtu, Yakhain cun ṭhawngtu kan tei ti lai lo, an chimmi paoh um e ti ko si, in ko si a timi kha bantuk lungput kan neih chung paoh cu ralhrang sal le Yakhain sal kan si zungzal ko lai. Cucaah cun ka YouTube pawl kha zahan nung ka chim. Ii nangmah hi bia na chim tikah remlonak phunphai lawng te na chim an ti kha kha hruh le sal lungput ngeih cu si. Ya remlonak si lai a palhmi palh kan ti hna lo ahcun a dikmi dik a palhmi palh pa kan si cun dirhmun kan neih ding si. Atu ah a ngaimi nangmah le keimah kan i si lo. A dik lomi policy a dik lomi tlaihtleng kha kan dohmi si. Hruaitu nih an kalpimi a tlaumi a dik lomi thil kha a dik lo, a maan lo, a ṭha lo ti chim ding kha Baibal ca zong nih a duhmi si. Nang i kan ngeih tikah remdaihnak phun nang buainak chuahpi phun ni si ba nge ti a fim khur hei cuh ngai a thiam sang khun ngai mi khi daih remdaihnak ka duh ngai hei ti phun kha bantuk pa palak nu dok pa dok. Ka bia fak cang. Zeiruangah ticun remdaihnak phun hei timi chimmi paoh a ṭhawngmi bia paoh um e tikun cu fiarkhut pei si cu miṭhawng an si zongah a pal ahcun pal e ti ding si. Sifak te si zongah na pal, muichia te si zongah a dingmi cu na ding aw. Na chim hi a ṭha kan i lawm ti ding si ko lo ma. An ta rih lo kam kam. A hmaan bak Lailei zong ah khan Lailei zong ah kan pa le tam deuh ramdang phan khomi si. A hmaan bak ma khakha kam kam na comment ka hmaan. Cu ruangah Lailei hrimhrim kan pa le kha Kawl ralhrang cozah nih sau tuk kan lungthin tete thi dihlak in a rak kan tuk. Cu sianginn zong kan cawnmi cu siamah te nih dai ṭhu diang na le pai i sawh kal hlah an kan ti cu. Matikhan an kan ṭhanter cu AA pawl nih AA pawl nih Palewa thonghnih kum nga ah harnak an pek cang nain Chinmi nih kan aw um bak lo. Sehlaw ka palh okay na palh lo na palh lo salai Rakha ka lawm. Palewa kong AA kong hi kum hnih thum ka chimnak si cang. Mah hin Bu Htun Myat na a pawt ka an uar tuk lio khan thi ngam in ka au cang, ka doh cang. Kha lio Laimi tampi nih an ka theithiam lo cu social media biatak tein kai ka duh lo, kaa tim lo. Anu neu neu ka vun chim Palewa kong ka chim ah nang Palewa phan bel lomi nih zeitin an hei ka ti cu. Kei ka phan cang an phan natin Palewa kong an thei lo cu. Bu Htun Myat na an uar tuk ruang ah Laimi tampi an thi dih ni keimah khan tam tuk ka doh cang. Miphun dang uar hi lohnak si pin lungsa cheu ten tiah Rangkun inn singte puai kong tiang zong tuanbia tampi ka chim i ka doh kalh. Miphun dang bawmh lo ding vialte ka doh kalh. Vaurawng zun thil zong nih miphun dang bawmh an tuah ka doh kalh. Kha tikah vaurawng zun thil kha ka doh kalh a si bak lo. Ka chim duh bikmi main idea cu miphun dang doh kalh, miphun dang uar tuk le zuan hnawh kha ka fih bakmi si. Ka hin ka vun rel ta lai. Iap lal a mui in zoh hlah a an in ngai timi bia ahhin nangmah bak ah khin kan or bak ka lawm ve maw? Iap lal cun ka hin o Obadiah thang ka vun rel ta ko lai maw ka dawt le hna. A biapi ve cu comment khi kan rel lo tikah khin a za ti nan ruahmi nan chimmi kha zeihmanh a rel lomi kan lo kha bantuk kha kei zong ka duh lo. I kan leh khawhmi lomi hna cu nan ngaihchia hlah a hnu ka zoh peng. Ka zoh i kan leh hna lo zong like ka pek. Cun a molh tuk i a ka pemi cu lai zong kan pe ve hna lo maw? Ni chim khawh lo mi zong na ngei lo, theih lomi zong na ngei lo, thiam lomi zong na ngei lo. Laipa ahcun miza bak na si. Numui zong aa dawh aa kaa lawm, na ka thangṭhat. Thangṭhatnak cu ahopaoh nih khan duhmi si ko maw? Mifim hmenh nih pei an duh cu. Ok, ka hin kan pa le CC an cawlcangh ning hi lungtling lomi tam nga a si. I cang i ya ka lawm. Kan pa le CC cawlcanghnak zong hi a hmaan. Lungtling lomi tampi naite zong ka chim kan pa le CC pawl hi Kawlrampi dothlennak ah hin i kah thahnak le thih lonak ah a tlawm khawh chung tlawm bik in an hrial ai. Cu ruang Kawlrampi dothlennak ah Chinmi a thimi tlawm bik kan si timi zong kha ka chim cang. Chim duhmi cu anmah hi aukhanh si loin fakpi le thukpi in khuaruatmi an si. Kawl ralhrang cozah i an thazaang le hrihhram zong a chung tiang a hmumi an si. Yakhain kong zong ṭha tein a thei i cun a karlak ah aa hngetmi CB pawl te hna an um tik zong a ruang cu phun tampi cun kanmah lei zong i vun chim ve tak ko ahcun CNAF kan pa le rianṭuan ning khi lung cu a hmui lo ngai kan mawh lo. Sihmanhsehlaw a chungthil kha kan theih lo tikah kan theih lomi kha chim awk kha a har. Cu ruangah cun kan rel khawhmi kan theih khawhmi tiang kha kan chim. CNAF hi a chung muru taktak chim ka duh lomi a ruang khi an strategy pawl hi kanmah nih a chung in kan lut lo. Mepin a chene kan ti lai maw? Kha ruangah khan a si. Kha bantuk kan theih lomi i thlak kha ka duh lo. Tahchunhnak ah Hakha an lak cang lo, Thantlang hmanh la rih lomi ti social media a ummi pawl kha bantuk kha kei kha ka kalpi lo ca khan a si. Nan maw lo ho paoh cio maw? Zei paoh siseh law kha kong tu kha zei ruang bik ah dah aa ne chit aa ta chit kha hlat khawh cio le dawi khawh cio kha zapi kan rian si. Dawtbik Lian na comment na chimmi na chimmi hi a dik tuk tampi in kan chimpiak law lunglit tum zong si. Kei cu hlan tein ka dohmi cu a lungthli tum kha ka hmu lo ka thei lo. Asinatein a policy le Laimi fawi tuk a kan hlennak i kan pa le fawi tuk rak hlenmi hna kha ka duh lo. An kalpi ning. Lungthli tum khan au riangmang Facebook minta a ṭuan ruangah dawkaw Member of Parliament tiang an cuhter i atu Hremang te pawl kan pa Lian Mung Sakhong Kawlrampi i a chung muru upade hmanh ah aa tel khomi kan pa Lian Mung Sakhong te hna people choi an rak tuah kha kha lio khan dawkaw ka au cang cu kei cu. Salai Lungthli Tum nih Hakha Laipa za pawl tam tuk a rak hlen hna kha kei cu ka ningzak kha bantuk kha si ding ka duh lo. Cu ruangah cun miphun dang hlennak le atu Yakhain pawl i tlerhkhonhnak le hlennak CB pawl tlerhkhonhnak hlennak aa zami pawl hi pa pawl hi ka duh lo. Cu ruangah cun nang i bia na chim tikah remdaihnak um lo hei ti phun i fim cuh phun i fim tung lo nan fim aa cuhtermi remdaihnak pungsan i bia chim pawl mifir khu an si. Kha bantuk general ummi kha AA nih kan tei sala AA kha ka ti kha a ti ding pawl. CB nih kan tei sala ka ti kha ti ding pawl. CC nih kan tei sala ka ti kha ti ding pawl. Fiar khu min si dirhmun ngei lo min si. Cu ruangah cun phaisa hmuh in chim ning law Kawl holh in ṭha te kan chim ahcun ve ahcun tampi biatak te active kan tuah ahcun zeitindah a hmuh ning ning cang vialte zong tlamtling te kan theih ko na khan kha kaa timhmi si lo. Okay, siseh law sorry ka pial deuh. Si cun pakhatnak i san lungput cu Dr. Reverend PhD cawnnak ngeimi le miṭhawng le mirum bia paoh zulh i a si ko seh nang le chim nunak thuk tuk i kan theih khawh phun si lo mifim nih an ruai an veimi cu dik ko lai timi kha Cawnnak sang mihrut an tam tuk. Cawnnak sang paoh fim si lo. Ṭhawn paoh in naingan hi theih si lo. Rum paoh in political khi theih si lo. Cu ruangah cun nangmah milawdor pa miṭhawng lo pa zong nih khan naingan hi tampi na hmuh na theihmi um lai. Kha ti khan a kalmi si. Mirum nih cun phaisa an duh caah phaisa kha an kawl an hmuh. Cawnnak sangmi nih cun an cawn ca an thiam. Asinatein Cawnnak caan le hmunhma le sining nih a rak phan ve lomi minung zong kha mihrut kan si lo. Pathian nih a kan pek ciomi talent theihnak le hngalh khawhnak tuku power energy kha minung paoh nih kan nei. Cun ka hin John Ceu, CC kan pa le an cawlcanghnak hi a nuar ngai ka ti an cawlcangh ve ding hi a si ko tiah ka ruah. A si, CC kan pa le an cawlcanghnak ah khan hopaoh cio kha kan mawh lo. an cawlcanghnak kha nuar action an lak ding khi zapi lung a hmui lo i hathi thak tawn caah cun a cheu cu ingpuan khin untuan phun in an um kha bantuk zong kha lungtawi hi lungsau paoh hi mi te pahnihnak ah Sal lungput cu mahte chiaṭha thleidannak biachahnak tuah khawh lo, mirum le bawi le miṭhawng sining poah ah i fonh kha sal lungput si. Kha bantuk lungput a ngeimi nih khan zeitik hmanh ah amah tein amah caah a miphun ca luatnak lam aa ser kho lomi lungput si. Cucaah cun AA a ṭhawn zongah a ṭhawng tuk i ṭih i amah nih kan hruai ko seh, kan uk ko seh timi kha sal lungput si. Kha bantuk kan neih chung paoh kanmah tein luatnak kan i ser kho lai lo timi kha vun chim ka duh. Kha bantuk lungput a ngeimi hna cung poah ah zeihmanh a dikmi biakhiahnak zong ha lo duhning paoh in an kan hruai khawh. PhD le rangsang le mirum le miṭhawng paoh nih kan hruai ko seh timi sal, sal lungput a ngeimi cu zei bantuk hruaitu paoh nih hruai khawh hna. Phung dik lo policy dik lo zong a kalpi khawh hna. Lawng ka samuji sewa zong a kalpi khawh hna. Zei ruangah ti cun anmah pumpak ah khan mah te biakhiah khuakhan lairelnak biachahnak lungput an neih khawh lo ca khan diklopi khan hruai khawh an si timi kha sal lungput he pehtlai in vun chim ka duh. Cu ruangah cun sal lungput he pehtlai a donghnak ah fun ka duhmi cu mah te i hihi cu a si ding si. Doctor a si zongah a palh ko lo ma, miṭhawng si zongah a palh, mirum a si zongah a palh timi kan theihmi, kan zumhmi kha chim ngam le rel ngam kha sal i luat cu si ko. Kha bantuk kan chim ngam kan rel ngam lo ṭung ahcun sal luat a si lo. Cu ruangah naite kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih chimmi ho nih dah doh ngam? Khati ti tikah mah le mah vun i thangṭhat si lo. Chim duhmi cu a cheu nih khati ti kan ti tikah pumpak huat si lo cu mu. Nangmah nih cu zeitin dah na ti ngam kan papi Laimi vialte kan papi kha bantuk kha sal lungput si. Cun remlonak phun in bia na chim timi pawl kha mi hrokhrawl, mi fiarkum, mi depde lungput si. Ya, AA le CC hi zeitik hmanh ah an i doh lo. AA an ra hna an hnok tuk. Dawi lo awk le kalter lo awk an ṭha lo. Cu ruangah CC nih hin a dawi le a ṭhawl ding hi a rian si lo ma. Miphun dang nih kan ram ah a rak ra riangmang i a alan, a flag, a thantar a tun ahhin Chin ralkap nih hin a zoh sawsawh ding khi a rian si ma. Cucu kong kan chim tikah huatnak phun le miphun pakhat le pakhat ralsar phun timi hi mifiar kun si kha bantuk pawl kha cu follow zong ka duh lo. Kha bantuk pawl nih ka video zong rak zoh hlah. Zoh ding a tam tuk. Cun kei cu phaisa hmuhnak i ka kal lonak a ruang cu Kawl channel ah tam tuk new chim awk ka lak khawh. New a leng ah tampi chim khawh khi chim khawh awk ka nei nain ka theihmi paoh le new paoh ka chim lo. Ka chimmi vialte khi ngai law Chin amyothazi lawnglawng si lai. CNAF, CC kong lawng te si lai. Palewa AA. Mah pin khi cu keimah nih ka thiammi zeimaw kong a si lai. Cucu kong hmanh ahcun kaa zohphan a cheu cu ka dawh nan in zohphan tuk cu. Nepilo kong nan banh, Donald Trump kong nan banh, Israel kong nan banh, kip lo nan banh. Khakha pawl ka dawk aw sipuayi, phaisa a kawlmi, mithmai a kawlmi, minung a kawlmi an si cu. Kha pawl nih zeitik hmanh ah dothlennak an kalpi kho lai lo. Dothlennak cu dirhmun ngei tein kan kalpi lai. A zeitindah rangrang nih cu vikhat te cu kan i cit khawh lai? Yakhai na CC he ṭanhṭi khawh cu ngah lo cu. A puan zong khi um tuk lo nai hrawng cu ka vun zai deuh u le hna pressure tam tuk ve. Kan CNF kan pa le pawl zong hi i din cang hna seh law ruahnak petu deuh ah okay mah zong kha van DC ka zawn te hin pakhat chimchap ka duhmi cu a cheu cu atu i ralkap pawl hi kan i funtom kho ti lo i ralkap thar tu ser ah maka tu khin kan i funtom te hna lai timi zong hi practical tabau ah chia lo zei ruangah ti cun nangmah nih atu bak ah khin hai thei ei na duh. Vui tampi ka chim cang. Na ka bak in haithei ei na duh i na haw. Haithei ei na duhmi cu na dum chung i a ummi hai thingthei kha maw na lawh lai na ei lai asilo ahcun hai thingthei kung dah na cin lai mi cucu a zat tik dah na hngah lai i mi cucu na cinmi hai a zat tik ah dah na ei lai. Mah bantuk si. Atu ah haithei ei na duh ahcun kan ngeih ciami CNAF ah zeidah kan i fun dih ko lo. Kan neih ciami CNAF ah i fun duh lo i kan neih rih lomi ralkap thar hei ser i kha kan i fun dih te na lai one budget one comment one rule policy timi cu a si thiam lo cu. A um cangmi men ah aa fun kho lomi nih a um rih lomi hei ser i ka kan i fun te hna lai timi zong kha a si kho ve rih lo cu. Cucaah cun kan tuahmi le kan chimmi khi practice ah mepin ah a taktak ah hman awk a tlak ma timi khi a um. Mi tampi nih cun idea ṭhaṭha an chuah nan mah kha idea kha a taktak in hman awk a ṭha ma ṭha lo timi kha Khrihfabu chung zong tampi um. Cucaah cun idea paohpaoh khi an ṭha nain hman khawh a si lomi idea tam tuk cu. Cucaah cun kan neih ciami thil tu ah tifun i thazaang chuah kha a biapimi si. Kha umphung si lo, kan pale nih ṭuan lo in a ummi cu kan ram Chinram cu bing tampi chuak konak ram ah ser sual lai CNF. Mah kha kong he pehtlai in vi tampi ka chim cang. Vawleicung level in ka chim. I Chinram khi dothlennak Min Aung Hlaing nih ana ting hnu in khi Tidim peng lei khi bingcinnak a kai eka zeizat tiang dah a kai cak timi zong kha ka chimmi um. Cu ruangah CNAF kan pale nih cun kha lei khan kalpi lo cu mu. I khavel kha si lo comment ka vun check la za sa sau tuk lamang ko over i a hawi le vialte hna a donghnak lei i biatlang kawm ka duhmi cu zeitik hmanh ah phaisa hmuh le minthannak in bia ka chim lo. Cu ruangah cun ka chim tawnmi khi va zoh law Laimi kan si caah miphun dang a ṭhawng a fimthiammi paoh kan zuanhnawh hna lo ding. Kha bantuk kan zuanhnawh hna paoh ah kan pial sual kan i chuah sual i sungh zatlaknak vui tampi kan phan pin lungsa cheu in innsing teipuai in salai lungthlitum in AA in siseh vui tam tuk kan phan timi ka tuanbia ṭhaṭha vui tampi ka chim. Cun kan unau Mizo kong zong theih na duh cun ṭha te ka chimmi um. Yakhai ni thawknak kong zong ka chimmi um. Cun Kawlrampi dothlennak kong zong ka chimmi um. Cun Paleo kong zong ka chimmi um. Kei ka kalpimi cu kan ram dothlennak ah neutral um lo in dirhmun ngei bakmi na ki a kik na lum a lum na dirhmun fiang seh mipi zong nih na dirhmun kha thei usih ti kha kalpi mi si. Cu ruangah cun ka chimmi khi Chin Amyota Chin Amyota yi Chin Amyota tat hu kong lawng te si lai. Chin ralkap ca lawng lawng a chimmi khi si. CB le AA lei zong ah zeitik hmanh ah ka ṭang bal lo. Cu ruangah cun dirhmun ngei te social media kan si zong ah kal hna usih. Kan ngeihmi hna pawl khi dirhmun ngeimi ma an si, phaisa duhmi ma an si, zeidah an si timi cu nan i fiang lai ti ka zumh. Biangaitu nih hin kan fim ngaingai hau cu. Ka biahram tawk ka chimmi tu a cheu cu kan muisam kan pumrua le kan sining hoih in just an kan tuah biakhiahnak an tuah hi pa nih cu zeitindah theih lai ti kha bantuk kha a tlaumi lungput si. A duh ah CNF a duh paoh in a ti a thangchiat i Hakha nan lak lo ah Thantlang nan lak lo ti a duh ah CB pawl thideng in a thangthat a duh ah AA pawl thideng a thangthat mi cu dirhmun a nei bak lomi an si. Kha bantuk kha a ngaitu nih tampi thei hna usih. Cucu vui tampi a doh pengmi khi si. Cu ruangah huatnak le ralsarnak phun in nang hi bia na chim timi fim cu phun le zeimaw thil thei nga le upa khuaruat phun aa umtermi dakṭha bia paoh cu a hmaan ko la aa titer i kha bantuk pawl kha cu Salai Lungthli Tum nih a rak in barh belmi hna khan an si lai. Yakhain pawl nih duh paoh in an hlen belmi hna khan an si lai. Yakhain pawl nih na innchungkhar khar cungah, na family cungah, na pawngkam cungah a tuah hnu lawngah a lungfim ding phun. Collegium ah hleka ṭhawng timi mah pumpak ton lawng a thei ding phun nan si. Kha bantuk minung nih khan cun nan ka follow lo zongah a poi nemmam lo. Minthannak ka duh ahcun minthannak in tampi nilan kan theih ko kha bantuk kha kaa tim lo timi kha van chim ka duh. I ka lawm hawi le vialte Pressure kan pek duh hna cu si bak lo maw? Please zeitin na hmuh ning kha mah te kha vun ka nolh piak ta. Salai Sang please zeitin na hmuh ning timi okay a cungah um ma na hmuh ning ni timi te ah khan Matupi khi hramhram in ma AA nih uknak an tuah te lai. Tuah kho lo na hmuh ning ma cucu si rua na ka halmi. Se Matupi mah khakha tuan te ka chim cang cu vaya kan biahram kha nan ngai lo i mah te kha ka vun nolh lai mu. Zei ruang ah dah Yakhai nih Palewa le Chinram le Chinram ah luh lai timi kha a hramthawk tein ka chim. Yakhain ram cu Tayan Sata a rum tukmi a chuak tukmi a si. Kawl ralhrang nih sakhan zong ci ci ce ce in an sak i Yan Be Cun hrawng hi Tabawa dat ngui pei lai nikhat ah Kalan a thong in Tuluk lam ram ah a lutmi si. Khikhi ram rum ram ṭha a si natein Min Aung Hlaing dohnak ding ahcun Kawl ralhrang nih Yakhan ram a vun nam tikah Kawlram in zeihmanh a luhchuah lo a phih dih ahcun Tayinta letnet kai nih khikhi Bangladesh pinle aw chungah khin zeihmanh a tuah khawh lai lo caah Chinram Palewa lei khi a duh i a herh timi kha ka chim bel cang. Cun Kalatan Simanking zong ka chim bel cang. Cu ruangah Palewa Matupi khin a tlaih lai Lawngtlai lei Mizoram in khiti khin amah ca luhchuahnak tlikzamnak he siseh riahcaw luhchuahnak te zong a lam aa ser lai. Cu ruang khika ram khi a herh bak i a duh fawn le a thlah lai lo tiah saupi ka chim cang. Atu a tling taktak cang i Matupi in a chuak lai ma chuak lo timi zong kha kei cu ka chim cia si. Fawi tein a chuak lai lo. Zei ruangah amah ca ṭhuat paoh pakhat chuahnak lam a si pinah luhnak lam chuahnak lam a si. Kawl ralhrang nih biatak te a nam ahcun zakhan tlikzamnak ngei lo. Rili cung taktak ah ṭaingin-ta a ning in zeiti hmanh in a zam lai lo, a cimit ding si. Cu ruangah Chinram khi khika khi en nih i lak beh tiang ding khi a duhmi si caah a chuak lai lo. Tuan tein a chuak lai lo. Atu hi CB pawl nih Yakhan pawl kiar an duh cang nain kan thlauh hna nanmah kanmah lawng cu kan sipi lai lo timi zong kha zumh cun um lo nain kiar an timh hmanh ah khin Kawl ralhrang nih a ben ṭhan ahcun a zeiti hmanh in annih khi luhchuahnak um lo. Cu ruangah cun Yakhan pawl hi kan ram ah ṭha tein um ko hna seh ningcang te anmah i vennak dingah kha tiang kha kan cohlan cu sihmanhsehlaw tu cu Palewa nih an duh pawn tawng cun an than nawn hna zeiti paoh an tuah tikah khan a si kho lo cu ngaihthiam khawh a si lo cu. Cu ruangah cun kan chimmi si kha ka biahram biadong thei lo in nang i miphun ralnak le phun in nan chim timi aa fimtermi mihrut pawl kha an um ca khan ka vun zaimi ka si. Na ka halmi kha kaa lawm. Mah ca cu Matupi hin fawi tein an chuak lai lo. Zeiruang ah lam an nei lo cu. Pathu in an e ṭhan seh, tuanbia in seh, ka fonh dih hnu, ka tonh dih hnu hi cu a tlak a si bak timi a ṭhoṭha bak in kan chimmi si cu. Yakhai nih kalnak ngei lo, ṭaingin-ta pakhat a ne in Kawl nih phih ah a pek ahcun kiki ngapali kan che hrawng i tu Bangladesh pin le aw ah khin tain-ta an in zeiti hmanh aa khang kho lo. Cu ruangah cun annih ca ṭhawt paoh cu Laos hrawng zeihmanh a si kho lo. Chinram, Mizoram, India ram lawnglawng a si. Cu pinah Kalatan Simanking kha mah ruangah pei Kalatan Simanking ah India engineering zong an thah mi zong an tlaih hna i Kalatan Simanking kha a si khawh chung an phiat si cu. Kalatan Simanking cu Chinram Chinmi nih kan i ngeihmi Yilan kungtuai ti lam pakhat te lawlaw international seaport umnak si tiah ka chim cang kha. Ca cun Yakhan nih fawi tein thlah a lo. Mah lak i a poi bikmi cu kha bantuk kan piahtana lak i CB pawl nih Yakhan nih ruaihmi khi kan chimmi cu si. Mah tikah CB kong kan chim tikah ralṭo phun in le dodal phun in timi kha nan min kan thliar cang hna lai. Block awk nan ṭhat cun Facebook cun kan block dih cang hna lai. A herh bak lo nanmah pawl kha. CB hi kan rem hna lo si lo. An hruh tuk ruang kha bantuk hlennak chung an lut i cucu Yakhai nih a kuh i a lak. Kanmah Laimi rawhralnak ca an hman. Cucu pei kan hmuh dih cu. A si hlan in pei kan hmuh a kum sau tuk kan au cang cu. Mah fim cu ngai phun i zei maw ti khoika huaha hmanh phak bal lo. Ua kong kan chim zong in ka chim kha. An minung zong in an ralkap zong an ralbawi zong kan hmuh hna. A khua a ram zong ah tampi kan phakmi um cu. Kan relmi chung zong ah tam tuk cu. Mah ca cun nok hika tiang zong ka timi cu a cheu cu an khua bak in direct Hakha zong an si ko lai, khuate zong an si ko lai, Rangoon in Malaysia direct an phan tikah vawlei cungah Malaysia khi nuam bik an chiah i hika US ram tiang Malaysia holh rum lo kha bantuk minung pawl kha khual zong tlawng ve lomi ca zong rel ve lomi si cu tampi kan hmuh ciami kan theih ciami dawk um ve cu. Cu chung hmanh ahcun hi cu chim a tlak timi kha kan chimmi si. Hi ti ti tik tikah mah lam ah credit i lak si lo. Kha bantuk in kan chim pah lo cun ka biahram i ka chimmi i zohnak in just tuah kan hmang. Laimi kan zia san lungput simi cu a thiammi ṭhawngmi social media popular simi poah a ṭhin ci di nangmah bak hi Laimi phun dawtu na si ti Juna mang na thi deng hei thangṭhat ti bantuk. Ka chim cang kha June Amang zong nih Yakhain bak hi ka duh le na Laimi nih ral kan ser hna ti khan vi tam tuk ka chim kha. An min chim ahcun mino an si Laimi tampi nih nan zohmi hna an si tikah an ngaihchia lai ka ti an min ka chim duh hna lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk tete mifim ah nan ruahmi hna mi tam tuk an tlau cu. Kan hmuh cu. Tuan tuk in pe kha kan hmuh cu. Laimi lungput kan theih cu Laimi kan si cu. Lai sit Kha Kawl i minthang taktak pawl media pawl min i CNAF cu Chin sit an si CB pawl AA aa pawk timi an chimmi te na video kai khan an hmu ko kha maw? Cucaah cun kei cu Kawlrampi huap in ka theihmi paoh chim kaa tim lo. Tangka hmuhnak le minthannak ka tim lo. Ka dirhmun te kha rak ngai peng aw. Nan zumh lo cun ka palhnak kha rak ka chim u law rep a herhmi le rep a haumi cu kaa remh ve lai cu khaupa ka vun relter. Falam mipi hna nih mah bantuk na chimmi hna hi a thawk tuk in doh tiang ngai ve hna sehlaw ṭha tuk ngai ka ti si. A hmaan bakmi si. A hramthawk in dongh tiang Falam zong nih ngai hna sehlaw ṭha tuk. CB kha kan dohmi si lo. Anmah nih AA nih hruai tik AA ca a khunyi si. Khakha AA i a kuat kha tam tuk sa tuk. International level vawlei cungpi huap ngaingai level in ka chim cang. Cu dih hnu ah CB pawl nih palhnak cun CB an hram zong khi CNAF minung pukku pakhat nih huat ruang i dohdal duh ruang tuahmi a si. Anmah zong khi i zumh ngamnak, i seihchiahnak confident an neih lo ruangah ṭihphannak le i lungsaknak an neih lo ruangah khakha AA kha an komh an sawmmi hna si. Cucu Yakhain pawl an komh an sawmmi hna video file anmah bak nih an chimmi um komi khi ka kha kan chim tikah a thei lomi nih huatnak phun le raldohnak phun in hei ti oi kha bantuk nan min bak kan chim cang hna kha bantuk i a ka timi khi ka duh ti lo ka huam ti lo. Nanmah pawl sin piannak ah bia dawhdawh bia ṭhaṭha a tlau dih khi tuanbia a biapi tukmi pawl tlau dih. Mah ca pei kukan cheukhat zong ralhrang nih tuai an sawng khawh hna i ralhrang an i pawng ruang kukan zong fak tuk in a tla i atu i tasen hi sekhun sisi zong kukan neme pian le ya si yi si e tiah tuan tuk in ka chim cang kha. Ka chimmi pawl khi Kawlram tadin ci bak ah khin dang ah va ngai law va peh ton u law a si nin ti cio lai. Na anmah ta kha ka lakmi si loin an chim ning cio khin hei peh tonh te u law. Mah khakha tu tu chun caan ka chim mi si. Ka bia he a sau tawn ka daw le hna duhsaknak ceu cu va si maw zei paoh siseh. CB pawl an palh kan ti tikah hin minung huat si lo cu i remlonak kan ser si lo cu a palhmi a palh kan ti hna lo ahcun na hmaan ko ni dik ko kan ti lai ma cucu pei lih le fia kul le hrokhrawl cu si cu kha bantuk kha ṭha lo te. A palhmi zong nih kan palh ti thei hna seh CNAF zong nih rep awk ṭhami tampi nih rep ve la kha ti khan a kal ning si. Atu cu a palhmi zong thangṭha te ti phun cun a ṭha te ko lai ti si ci phaw zui ngai pungsa nih kha bantuk kha a uak ti lo kum 70 leng kha ti khan a uak ti lo cu. Cucaah cun hawile vialte hna YouTube i fak lak i zeimaw comment thiam ngai phun vei mi kha kei cu Laimi social media kan ṭhancho hi thazaang ka pek tuk teh. Minthlia bak in Laipa kutzung le Jun Amang te pawl zong thazaang ka pek hna nak kong ka chim. An kalpi mi kha ka chim lo. Social media te hna Laimi kan luh khawhmi khi ka uar tuk asinatein dirhmun ngei hna usih. Tangka hmuhnak kan duh a si cun CB le AA le CNAF kong dothlennak kong i thlak hlah usih. Lam tam tuk a dang tein kawl hna usih. Tangka duhnak men i Yakhain thangṭhat thulh, CB thangṭhat thulh, CNAF thangchiat thulh kha kha bantuk kha miphun zuar sin in i theih loin dalan nan ṭuan si. Cun kan AV Muanpui Burma ram Chinmi cu thazaang lo cun pum khat khawh si lo. Bia bialo cu ruang ah mah le mah i kah phot a hau. Ti sei cu a si caan ahcun kha bantuk zong kha hau. A hrut tukmi cu tlerhkhonh pa le tukvelh pa lawng an kim cu. Mifim cu ṭha te chim ahcun an tuak, an tan. A hrutmi miralchia cu tlerhkhonh bah vun ṭhuat pah lawng ah khin an kim, an zin. Na chimmi khi Evi Muanpui a hmaan bak ve khattelei cun. Cu ruang ah cun a lung nganmi a hrutmi cu tlerhkhonh pah kah pah ve khin hau. Unau ti zong nih a zo lo. Ka duah le hna YouTube pawl kha hi tluk a dang nih keimah nak fakfak in an volh an pom na an chim an rel. Minung pakhat an thi ka ti a dang nih pakul an thi in ti ma ahcun a dang vial nan ni ti hna lo i information nan i hmuh nan i hmuh lo nan i theih nan i theih lo keimah vial cu thi deng nan ka tuah kha bantuk minung zo in jet a tuahmi pawl kha cu fi in kan fi hna kan herh ti hna lo. Ah na chimmi hi mati cun si deuh ma mati cun kei ka ruah ning si tung ti khi a kal ning si. Mi fir khu ni si Laimi kan ning na kan zater na fir khut lawng te rak chim ti hlah hei ti bantuk. Kha bantuk kha kan palnak pe ni chim lo cu tahchunhnak ku kan kong ka chim cu kum cu kum a ralhrang nih an lak ti ka chim tikah na lih kha na pal mah kum ah si an lak ṭung lo timi kha assessment tha te um in tan na ka al. Ka chimmi khi nangmah sin piahnak dingah video file te pawl piah kha caan na ra. Okay, ma vial ka lawm tuk hoi le vialte na nan cung ka lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai. Tutan ah ka chimmi tlangpi cu Dr. PhD mirum mifim thiam sang le mi ṭhawng bia poah a si ko lai hmaan ko lai ṭha ko lai ti kha sal lungput si cu cu chungin kan lut khawhnak ding ahcun kanmah tein tuaktannak lungthin kan nei hau. Cucu kan nei lo poah cun sal in kan luat kho lai lo. Sal i luat khawhnak ding ahcun mah chiaṭha thleidannak kha kan zulh hau. Social media nih an chimmi paoh a dik lo. Keimah ka chimmi zong khi a dik lai lo. Asinain a ngaitu kan biapitnak cu hi pa hi nu hi dirhmun ngeimi si ma, phaisa ma kawl, minung dah kawl, ṭha tein thei hna usih. Phaisa kawlmi nih cun khi vawlei cung niu kip an chim dih lai. Nungak tlangval kong zong an chim dih lai, tuanbia phuntling an chim dih lai. Kawlram niu khi chim khawhmi tampi um. Nan chimmi kha kaa lawm. Asinatein kha bantuk a si lo. Cun a cheu cu a ṭhatnak cu Kawlram mipi le Min Aung Hlaing mi hi pahnih lawng an kal. Kha zong kha aa dawh tuk. Hi Laimi social media ka fuatnak le ka fihnak le kan uar hna lonak cu nan chimmi hrambunh vialte khi Chinram dothlennak a si ṭung i AA le CB le CNA karlak hin nan duh paoh in nan dir i dirhmun ngei lo bia nan chim kha dik lo. Niu nan chim ahcun niu ka ṭhokhan tuk. Yakhai miphun nih Yanbe cu nan lak dih cang good job si. Nepiro vanlawng pahnih in ka good job si ṭha tuk ta. Kan theih lomi tampi information nan chim cio. Kan i lawm. A thiang tuk. Atu cu Min Aung Hlaing le mipi karlak an in dir lo. Nannih cun a chung an in i hrolh cu. CNAF le CB le AA karlak an in i hrolh ṭung i dirhmun nan nei lo cu. Kha pawl a chung muru an va lut ṭung i dirhmun nan nei lo. Mi cuk kali ti zong kan ti hna, nu dok pa dok ti zong kan ti. Okay, siseh ka lawm. Thank you for watching. Ni tong ṭhan te hna lai. E keimah zong perfect ka tlamtling dih lo sihmanhsehlaw ka kalpi bi tu cu Laimi miphun nih a ṭhawngmi a rummi thiammi paoh zun hnu ha lo. Kanmah le chiaṭha thleidannak te kan i thleidan lai. San lungput kan luat hau. Miphun dang uar lo ding. Cun dirhmun ngei bakmi kan si hau. Nangmah zong CB na thim kho, AA na thim kho, nangmah duh thimnak si. Ruat ve, na ruah bak i a ṭha na timi khan dir. Atu cu AA na dir, CB na dir, CC na dir kha bantuk kha cu lih i si. Dirhmun ṭha te rak ngei ve ti kha cah kan duh. Thank you for watching. Ka lawm.